Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Chānkaphā mathārang khare mi chida ina nathumli akha ngahānngaiya. Ithumna ringda khalei atam hili shākahai khararchan chiwui vang eina ningli, ya, ili maringkhangai chang, iwui mirin hiva i kupsangkhangai chang, kala na khalattala mapheomikharar, ya, atam mangavāyangngaira do, da chi question sāngai nathumli ya. Ningli as iwui mirinli at some point ya, chi rāshoklāk haira da, nana phaninglaga nana theikhuida leiakhava, aja ithum Bible li ya, tākam kahaiya, mirin hi khi sāvaira, iwui mirin hi makannāmana, khuithuimihaolu khi sāvaira khala da complain kasā mi akhawui khararchan ithum nganāngai. Kala hiwui khararchan hiva ithum arui rākazat lei, nganuilakha Sunday school li shāser kahai khararchanna ya, khipāna hiwui khararchan hi manganā, hiwui khararchan hi Sunday school li matamla, rarkakā mi khipākha mazangleimara. Aja hiva Jonahwui khararchanli teokha ithum kateokha chānphai sāngarumngai ya. Jonah da ithumna kahāng atamli tharan, aruila naoshinaobingli vang asi Jonah chi khaleoda, Jonah and the big fish da athumla hānglākra ya. Chi naongarābingla thei, kala ithumnala rarkāda khalei atam, ithum Sunday school zangda khalei atamli katongkhana chi theingaina ya. Kha Jonah and the big fish, beyond that, ya, chili kānvāda khi kathuka message chi khi do kaji chi arui ngathor ithumna nganārumkhavai sāsa. Jonahla khararchan pākatā atam chitharan, awui mirin hi i khi sāvailuira khala, makannāmana Varivara, khuithuimihaolu da complain kasā mi akhalāka ya. Chieina achiva, ithum hi Jonahwui chapter, last vākatang chapter 4 chili main sāda focus sāngai ya. Kha ithumna chapter 4 chi matāranglakha, Jonahwui khararchan hi kateokha recap sāngai ya. Ithumna Jonah da kahāng atam chitharan, rimeithuida ningli ungkazang kaji hiva, Jonahli Prohona hokhuida Nineveh li vālu kaji atam chitharan Jonahna ngakaishilaga, Prohowui eina yāmlaga Tarshish ngaleili yāmkhavāwui khararchan chi ningli phatsa ungzanga ya. Kha chimangla, chi maningmana, kha ana yāmkhavā atam chitharan, Prohona ali tara lungli ana yāmkazat atam chitharan ya, jahazli tonglaga ngayili yāmkazat atam chitharan, khi sādo, Prohona ali siphan zingrotla chihorādai, siphan zingrotla chihorai, kala marnā haokida awuili tongrumda khaleiya ngasotnabing china, jahaz chili tongrumda khalei mibing china, ya, ithumli khi sālu kaji lei, Jonah kathālāki kaji lei da khangahān atam chitharan Jonahna khi ngahānngai do, ili khāngkhuilaga ngayili horsanghaolu, chithākha siphan zingrot hi varihaora da ana ngahānkāda ya, da khuilaga ali horsang papamhaowa ya. Kala horsang atam chitharan samudra chila varihao. Da chimangna tanghaola ya, china matangmana. Kha khi sā, Prohona khai kahaka chihorai ya, khai akhala ngarānmiluishita da hāngai. Kala khai china Jonahli mayursanghaowa, kala Jonahna khaiwui wukli ngashun kathum kala ngayā kathum pamai. Kala chapter 2 li katā atam chitharan Jonahna khai wukli pamlaga ana Vareli seihā sāya ya. Kha awui seihā kasā chi ithumna pākatā atam chitharan theira ya. Seihā kasā atamli ana, ya Proho, ina i yonlāk haira, nawui kahāng manganāli i khayāmwui vang i yonlāk haira da a chili awui seihā kasā chi yonhaira kaji seihā kasā akhala mazangmakho. Kha ana chili kahāng chi kathāda hāngdo? Kha ana Vareli ya, awui seihā kasā chi, Vare, nana ili manathāhaila kankhamiwui vang ningkashi miya. Varivarana ali samudrali horsanghaisāla samudrali mathingasakmana ya, kha ana Varivarana khai akha ngarānmiluishitlaga ali mayursangsaklaga kankhami chiwui vang, ili kankhami chiwui vang i ningshinaira kho da Jonahna ningkashi miya. Kha Varivara, i yonhaira jiva jiva mahāngna, I'm sorry jiva jiva mahānglākmana ya, kha manathākhami chiwui vang ana ningkashi miya. Kala kakhaneli ana kahāng chi, Proho nana hāng, nana sālu kaji i sāra ara da Jonahna kakhaneli ana tuingashitkhuiya yang. Hili ina Jonahwui lairik kapā atam hitharan, thek sāda phaningung chila yang. Marakhali ithum hi thāda ngasotnao akha chili thāda khali ot sāhaokida, khali ot sāhaokida police na tukhuilaga lock up li kasang atam chitharan, shimkhur maningakha ngasotnaobingli rāngatamshokmi khavai vang hokhaung atam chitharan, shimkhurna or ngasotnaobingna rālaga rāngatamkashok atam chitharan, khali china, as, i yonlāk haira, i hi masāluimara da kahāng pa maningla, as cho, ningshinaira cho nana rākankhamiwui vang, as masāluikhavai sālākra da ngahānkakā kathāna Jonahna. Proholi yang, awui seihā kasā hi chapter 2 li Jonahna seihā sāda khalei hi, ya, Proho i yonhaira kho da mahāngda kha, as cho, Proho nana ili kankhamiwui vang i ningshira. Ara hi, i hi nawui nana hāngkahai, yang, ara nana hi sālu kaji i chili nganinglākra da Jonahna sorry hāngki kaji mahutli ana chithāda seihā sāya yang. Kala chapter 3 kathā atam chitharan kathāda Jonahna Nineveh li vāda Prohowui kahāng tui chi tākamaina ana vāhāshoka yang. Kha hili vāhākashok atam chitharan Jonahna tui phangāmang shichinai da hāngdai. Tui phangāmang, words phangāmang da hānga yang. Kala hila Hebrew text lila, ithumwui Tangkhul Bible lila khayang atam chitharan tui phangāmang shokda lei yang, kha English li kha va kateokha kasāngmei. Hili ana kathāda hāngda vāda, ana keinung chili vākazang atam chitharan vaoda hānga jidai. Jonahna Nineveh li keinung chili vākazang atam chitharan ana vaoda hānga jidai. Zimiksho hangmati thang leilaga Nineveh shimānhaora kajimang chi vāhānga jidai. Awui paokaphā vāhānglu kaji chi, chimang da hāngda, chi maningla khangatei khikha mahānglui jina. Kha awui kahāng hi khi hāngdo jiakha, zimiksho hangmati thang leilaga Nineveh shimānhaora da ana chimang vāhānga yang. Kha ana khiwuivang eina shimānhaoki kaji do, ya. Kala mashimānkhavai khi sālu kaji do, kajipa chi ana picture chi ngathumhaisera yang, khiwuivang eina khikha mahāngmana kha, tui chimang chi ana vāhānga. Kha chili leida khalei, keinung chili leida khalei miyurbing china, ana khavāwui akhon chi shālaga, yang, awungawui khanāli vākashung atam chitharan, awunga mang maningla chili khangam khareiya, kala kateo makhaila, kala shikaila vāshungda, yang, porang ngakhumlaga, kakhum eina seihā sāda, athum Varivarali ning ngatei da hāngdai. Yang, khi kathāda khi khonshat tāshunglākki kaji na yang, khiwuivang eina na yang, ya, ithum hi fasting la sāsei, kakhumla sāsei da awungana thānlaga, shikai vāshungda porang ngakhumlaga, kakhum eina seihā sāya da hāngdai. Chieina, kathāda, chieina, ning khangatei chi theilaga, ning khangatei chi theilaga Varena athumwui tungli makaphā sāra da hāngngai kasā chila ngachei ngasakda ana athumli masāthuwa da sāda hānga chapter 3 li yang. Another chapter 4, chapter 4 kathā atam chitharan, khararchan shokkahai saikora chi, ithumna nganāmlaga chapter 4 kathā atam chitharan, chapter 4 wui verse 1 chili ithumna kapā atam chitharan, kha china Jonahli ningyāng ngasakLākthuwa, kala a malung khavāt, sorry, kala a malung matlāk haowa. Jonahli mapenthu jilei yang, Varivarana Nineveh li kankhuimi kahai, khonshat tāshungra, destruction rāra kaji chi Jonah mapenlākthu jila a hi, kha a hi malung khavātna puihaila, Proholi yang kala ana Proholi seihā sāda hāng jila. Awui Bible pāmila hānghaira yang verse 2 li. Kala ana Proholi seihā sāda hānga, iramli, iram ngaleili leilakha hithāra da ina nali mahāngmala, hiwui vang eina thaklāk eina Tarshish li yāmkhavāna kaja ina thei, na lukhamashan leikashi, malung khanima leikashili nganingtit kaji, kala makaphāwui eina ning khangacheiya Varena kaji. Da Jonahna chi hāngda Proholi, awui first complaint khoyo hiya, hi kapā atam chitharan, hi kapā atam chitharan, awui first complaint chi chili theira, kha Prohona kathāda ngahānkā do, Prohona ali khi hāng do. Oh, sorry, chimda chieina, ana chi hānghailaga chiwui thili ana, chiwui vang eina ara Proho, chiwui vang eina ara, O Proho, i nali kapona, iwui manglā khuimihaolu, Kaje i kharingliva thikahaina phāmei, da Jonah chili complain haophok hailei yang. Chieina Prohona khi hāng, Jonah, Prohona hāng ya, Jonah, nana malung khavāt, nana malung vātkhavai mashun leila, da Prohona chi ngahānda lei. Ina sāda khalei otsak hili, nana ili malung vātkhavai, nana ili question sākhavai, nana ili question sākhavai mashun leila, da Prohona Jonahwui mirinli ngahānlāk kajina ya. Kha Jonahna khi sādo, Jonahna Prohona ali hāngda khalei, ngahānda khalei question chi a machuksangkhavai ningla mazangthuwa, a malung khavāt, awui ning maringkaphā chipa china puihaokida, chi khanganāla mahāngmana, reason chila machukkhavaila masāluimana. Kha kathā sādo Jonah, thung sāda ngakarthuilaga keinung chiwui eina shoklaga, awui ngayinkhavai, ngayinkhavai nao akha sākhuilaga, chili ngayinlaga, ana awui kaphaningpa chi, ana Proholi complain kasā chi ya, hi masāmimara jiakha thaolo, iwui mirin khuithuimihaolo, da ana Varivarali, Proholi ngasunghaokida, as Varivarana ina ali ngasunghaokida, awui ning hi ngatei hāngngaina zatda khalei, ina ali ngasunghaokida, ara iwuipa hi ana ngahānkāmihaolo pai, da ning hi zangchonphui jila hi. Kala ana keinung chiwui eina shoklaga, khi shoksāluido, shimnao shok, ngayinkhavai shok sākhuilaga, chili shokpamlaga, ana keinung chili khi shokmikhala da ana kathei eina tangda yangpamphuiya jidai. Ya, ara pao chiva hāshokhaira, hāngki kaji hānghaira, ara Prohona kha chiwui, khawui azing chili, khawui tung chili, Ninevehwui keinung tungli, khitā rornikhala, khitā shoknikhala da Jonahna shoklaga, shokngashanpamphui da hāngdai, shokngashanpamlaga, shokyangphui da hāngdai. Kala sāda shokpamkahai atam chitharan, Prohona, ya, Jonahna pamda khalei apam chili, thingrong akha kharak shok, khar ngasakta, ya, thingrong chila Jonahwui akuitungli kālaga, kuitungli khayā miya da hāngdai, khayā chi khami atam chitharan, khayā shoklaga Jonahwui akuili sākazā atam chitharan, khayā china Jonahli satisfied sālāk haowa da hāngdai, khayā Prohona khami chiwui vang china ana Proholi ningkashi miya ya. Kha china matanghaimana ya, kha akhamang ngathor kahi khi sāluido, Prohona arong chili aka zang, kalom akha zangngasakluihaowa da hāngdai. Kalom chi kazang atam chitharan, kalom chi kazang atam chitharan, arong chili kazang atam chitharan, arong chi ngahuihaowa da hānga ya, ngahuihaowa. Kala zimiksho, zimik kashok atam chitharan, zingsho shongwui ya, kasā masi chi Varena phanrāngasaklaga, Jonahwui kuili zingham malāk eina zahaoda Jonah hi ningshimānhaowa chi. Chieina ningshimānkahai atam chitharan Jonahna khi hāngluido, chieina Jonahna Proholi, a hi kasā china mararluithu ya, chieina arong chi kathiwui malung khavātla zang, ya, arong thingasakhai. Firstly, ana Prohona khami atam chitharan, khayā khami atam chitharan, a ringphālāk eina khuidai. Kha arong chili kalom zanglaga ngahui katā atam chitharan, ali zinghamna kapkharor atam chitharan, khayā chi maleithukida, kasā hāngkhavai malei, kasā hāngkhavai maleithukida, a chili ningshimānhaowa da hānga. Da chili Jonah hi chilila malung vātluihaila. Chieina khi hāngluido Jonahna Proholi, thingasakhaolu da poluishit china. Iwui vang kharingli kathina phāmei da Jonahna chi Varivarali complain sāluishit china. Chieina azing katā atam chitharan Prohona khi hāng, nana arong chiwui vang malung vātkhavai mashun leila da Jonahli Prohona ngahānluishita ya. Arong chiwui vang nana ili malung vātkhavai mashun leila Jonah da ali ngahānluishita ya. Chieina Jonahna hili khi ngahānkādo. Jonahna, ina vātngayilāka, ina vātngayilāka, kala vātnāhaida kathila thingaiya jidai Jonahna. Hi kasā eina machukyanglaga, Jonahwui character hi ya, thāda full of action movie khayang thāda thik kazang china ya. Ana Prohona ali, Jonah, nana arong chiwui vang malung vātkhavai mashun leila da khangahān atam chitharan Jonahna ngahānkakā hi yo. Ina vātngayilāka da ngahānkāda, ina vātngayilāka. Vātnāhaida, ya, malung vātnāhaida kathila thingaiya da Jonahna ngahānkakāna. Hi khipāli ngahānkāda leido hi. Ithum ngasotnao, ngasotnao khararchan sālaga ngahānkā, ana hi ngahānkāda khalei ningdai kha, hili ali kasema Avā, ali kasema Vare chili ana hi ngahānkāda khaleina ya. Kala Prohona khi hāng, nana nawui yang makazang, kala nana kharkhangasak makhaninga thang 100 leilaga, thang 100 shimān kahai arong chili lumashana. Ya, pāluishitsa, nana nawui yang mazangla, makazang kala nana kharkhangasak makhaninga thang 100 leilaga, thang 100 shimān kahai arong chili lumashana. Chithākha wuishong, yāshong, mathei thangkhamei, kahaka keinung, mi lakh akha thing maga lāngda khalei, kala shikeila kachungkha khalei Nineveh li malumashan ngayi mala da Prohona hi ngahānlaga Jonahwui lairik hi kupsanga yang. Hi kahāng pava, Varivarana kahāngda khalei pava, nana arong chili khanao chiwui vang, nana malung ringshaiya yang, kha chili leida khalei mi lakh lāngda leida khalei chili, kala shikei thik leida khalei chili, i malumashan ngayi mala da kahāng hi kakhalatva, Varivara hi lukhamashan leikashina pemting kahaiya, compassion khaleiya, ithumwui khayon khalāng kayākha sāilala, ya, compassion khaleiya Varivarana kaji ithumli hi hāngkasaina yang. Ya, Jonahwui lairik hi pāmamān, Jonahwui khararchan hiva ithumna, ina athang hāngkahai thāda, nganuilakha eina shākakā khararchanna yang, aruila Sunday school li tamda khalei khararchanna. Hi kashā atam chitharan ithumna theiya kaji hiva, Jonah hi khai kala Jonahwui khararchan mangli tamyonda pam chila kha, kathāda Jonahna Varivarali kayākha ngakaishi, Varivarawui eina khiwui vang yamthuikahai khala, ya, kajiwui maramli ithum hi nganuilakha chākha chukda mamchuksāmana ya. Hi pā atam chitharan, Jonahwui lairik hi da full of action yang ithumla pāmānda lemli khanganā atamli theileira, Jonahwui thāda ngakaikashi awui full of action ya. Kala hi yangmān, hi pāmamān khava movie khayangla thāda ithum shimli ung chieina akshida ungpāluishitva da Jonahwui khararchan hi ya. Movie khayangla thā china, kachangkhat rāshoklaga movie yangkapamla thā china. Jonahwui khararchan hi chapter 4 katā eina ya, ana khiwui vang eina chapter 1 li khiwui vang eina Varivarana Nineveh li vālu jiakha khiwui vang eina ana Tarshish ngaleili Varivarana kahāng khiwui vang vālu jiakha opposite direction vang khiwui vang eina yamthuikahai kaji hi ithumna chapter 4 katā atam chitharan, katonga sum up kasā atam chitharan, reason chi ithumna phapungdai yang. Khiwui vang khala jilaga yanglu hili, chapter 2 chili, khiwui vang khala jilaga yanglu chapter 2 chili, ana kahāng chi, iram ngaleili leilaga hithāra da ina nali mahāngmala, ya, khipāli kahāng do Proholi ya. Iram ngaleili leilaga hithāra da ina nali mahāngmala, hiwui vang eina ina thaklāk eina Tarshish li yamkhavāna. Da ana yamkhavā hi ya, hili Jonahna Nineveh li mavāla Tarshish li yamvākahaiwui reason hiva, ana Nineveh li ngacheeya da, ayang a ngacheeya da, chili mavāmara da Tarshish li yamkhavā maningmana wo. Kha awui yamkazatwui main problem chiva, ana vālaga, ya, ana vālaga Nineveh li pao hākashok chitharan mibing chi khuisanglaga, mibing chi khuisanghaipaishina, kala Prohowui lukhamashan leikashi keinung chili tāshunghaipaisinei kajiwui vang Jonahna, yang Jonahna mavāmara da yamkazatna wo. Khiwuivang khala jilaga Jonah hi, Jonahna, sorry, khiwuivang khala jilaga Nineveh hi Israelwui hakmeikap kaji yangkashi akhana da hānga ya. Atam chitharan Ninevehna sākahai micham miram makasā ya. Kala khongnaiyabingli athumna mawut kashi. Kala Nineveh hiva immorality, sexual immorality ya. Kachungkha kasā thāda Varivarana mayangkhangai otsak kasā keinung akhana wo. Kala Ninevehna Israelli kachipat katonga phaninglaga Jonahna Israel hiva Varivarana kapangkhui kahai yur akha ngasāhaokida Jonah, Israel ngalei, Israel kha chili Nineveh ngalei hina sāda khalei otsak hi Jonahna maningchāngthu jina ya. Chiwuivang eina Jonahwui ningkachāng pava khikhala jiakhava, Varivarana kapangkhui kahai yur ngasāhaokida ya, Proholi athut khuingasakngai jila, Jonahwui kaphaning pava ya. Lukhamashan chi Ninevehli matāshungngasakngai jina. Ninevehna Israelli sākahai katonga chi phaningunglaga Jonah hi mapheomikhararla, mapheomikhararwui vang eina ana Prohovali ya, lukhamashan chi matāshungmilakha athutpa khuimingasakngai ji kasāna ya. Jonah hi theikazak zakhai kaja Proho hi kayākha malung vātsālala, yang ithumna ali surrender sālaga repent kasā atam chitharan, ana lumashanmiya kaji. Chiwui vang eina Jonahna yang lukhamashan tāshungmi phalungra kaji a hi theipingaira sā jila. Chiwui vang eina a hi Nineveh li mavākhangaila. Khiwui vang khala jiakha Varivarāwui lukhamashan leikashi chi Nineveh li matāshungmi ngasakngaimana, kha destruction hi khuirāngasakngai jino Nineveh li. Shimānkahai kaji hi khuirāngasakngai jino Varivarāwui eina ya. Ithumna Jonahwui khararchan, ya, Jonahwui khararchan hi eina ithumna khi mei tamkhuira khala jiakha Jonahwui disobedient, ya, Jonahwui ngakaikashi, Varivarāli, Varivarāna kakaso chili kahāng makhanganā, awui ningkhān eina sāra kaji mi akhana ya. Kathemabingna hānga ya, Jonahwui lairik hi marān kateiwui lairik thāda, lairik mathāla Varewui kakaso makhanganā marān akhawui khararchanna ji. Jonah hi ya, Jonahwui lairik kala Jonahwui khararchan hi Varivarāna ali maphākhuiki kaji thāda yo. Varivarāna ali matukkhuishapki kaji thāda yamkazat thā jila hi. Chapter 1 chili hāngda ya, siphan zingrot yang eina kharā atam chitharan, ana tongkhum, awui jahazli tongkhangaruma mibing chi, pagans bingna jidai. Khristali, Varivarāli makatheiya, Varivarāli mashitkasanga mibing mangai da hāngdai. Siphan zingrot chi yang eina kashok atam chitharan, athum hi, hiva divine da akhana da rāphaning athumla machukkhuida, hiva khi sāyonhao khala hi, hiva Varivarāwui eina kharāna kajiva machukkhui jila da. Athum hi, athumwui khayonla, athumwui hāngphāda jidai kha, mangasāmlākthukida, athumna kala yangsāda yanga hāngda chapter 1 li ya, kala yangsāda khayang atam chitharan, kala khayang atam chitharan, Jonahwui tungli tāshunghaowa da hāngda. Jonahwui tungli tāshung atam chitharan, pagans bing china, awui tongkhangarum mi china, nana khi ot sāhaokida, na kachiwui eina kharā khala, na kachikathā Vareli khorum khala, kala nana khi ot sāhaokida, ya, nana khi ot sāhaokida, nana khi makhami, Varivarāna makhamiya ot sāhaokida, hithāda shokta khalei khala da athumna chi ngahāna jidai. Then Jonahna chili ngathuilaga, I Hebrew naona, kala ina khokharuma Vare chiva kazingla ngaleila kasema Varivarā chili I khorumai da ana chi ngahānkāmangla pagans bing hi ngachilākahaowa da hāngda chapter 1 li ya. Chieina Jonahna khi hāngdo? Jonahna, ta chieina athumna athang kahāng da, ta chieina ithumli khi sālu kaji khala, siphan zingrot marnāhaira ya. Nawui, ithumwui, nawui vang eina ithumwui mirinla shimānhaoki kaji hi da athumna kahāng atam chitharan Jonahna khi hāngdo? Ili khangkhuilaga horzanghaolu. Horzanghaiakha chingri haora, rihaora, ya, da kahāng atam chitharan, pagans bing china chi mahorzangranglakha, kathengli shokkhavai yang eina hotnai da hāngdai, kha siphan zingrot hi maramei khangai marameihaokida athum upai maleithukida Jonahli khangkhuilaga athumna, ya, hiwui morei hiwui vang ithumli khonchāt tāshungmilu da pagans bing china hānglaga Jonahli samudrali hersangdai. Jonahla Varivarāna, ya, awui vang khai ngarānmira chi maphaninglāksāmdai. Kha ili samudrali hersanghaolu, that's it. Iwui mirin chi chili ngasāmhaoka. I mavāthathāmara, iwui yangkashi, iwui, i mapheomirar thāmara Nineveh, i mavāthathāmara, chieina ili samudrali hersanghaolu kaji ning zangda khaleina va. Da horkasang atam chitharan, ali horsang khaleo da siphan zingrot vihaowa jidai. Khavi atam chitharan, chili ali tongrumda leikasā pagans naobing chi Varivarāli makatheiya athum china, Varivarāli ningshimida, Varivarāli khupizangda, phuphayāda Varivarāli ningshimida athum khuisanga da hāngda ya, Jonahwui Vare chili, makatheiya Vare chili ya. Ana shākhi sāi, pagans bing chili ana shākhi sāi, awui Varivarā hiva kazing ngalei kasema Varivarāna kaji hi ana shākhi sāpapama. Kha a hi malaihaidala, samudra hila Varivarāna shichinna, Varivarāwui apāngli lei kajipa hi malaihaidala, siphan zingrot rākhala, samudrali zanghailala hi Varivarāna kajipa hi a malaida leida, awui malung khavāt, awui mavākhangaiwui ning phaninpa china a chi malaida khaleina ya. Aja ithum mirinli ya, Jonah kathā kayākha zangli do. Ya. Varena hi nawui yar maningmana, hi nawui yar maningmana da khamong shungmihaisālala ya. Khamong shungmihaisālala namphu eina khamong katei phutkhuilaga ya, mangāvak hi shunghaokida khamong akhuinakvak vāphutkhuilaga thāda, vāphutkhuilaga kazat kayākha leilei. Namphu eina Varivarāna nawui yar maning kho hiva da khamong shungkahai atam chitharan, ai hiva ina sākhui thithira da khanukvak vāphutkhuiluilaga zatli. Kala zatlaga khi sā? Kachangchangda mung kashung chitharan, kathāda ning katat ya. Ning kakatat atam chitharan, hi kathāda nali sāza do, ning kakatat atam chitharan, hina ithumwui mirinli, kala ithumwui shitkasang shongzali ya, shaishi ngasaka wo. Khiwuivang khala jilaga, Varivarana khamong shungkahai atam chitharan, Varivarana khamong shungkahai atam chitharan, Varivarana hi nawui yer maningmana ji atam chitharan, shungkahaina wo, Varivarana hi nawui vang maphāmara, hi nawui vang machāmana da shungkahaina wo, kha ithumbing hi namphu eina sākakhui ya, i thāda sākhui thithira da sākazat hina, ithumwui mirinli shaishi ngasak china wo, Varivarana niwui khangkashi khilala tāsang ngasak china wo, na ara mung shung atam chitharan, na khalatta question sāki jila, Varivara kali vāhaolei, ya. Varivara kali leilei ji, nawui faith shake sāngasak jila. Varivarapali mangathingthu jila, khamong shungkahai atam chitharan, Varivarapali mangathingla, Varivarapali mangahānla, yo thākha hi shunghaiakha, kachipāna phāmei do Varivara da Varivarapali mahamsangthula ya, namphu eina ithumpana shongfa katei phāthuikahai atam chitharan, ithumwui shitkasang, ithumwui shongza, Varivarali khangashik, shaishi ngasak kho, kaji hi. Khare sāda Jonahwui disobedient hina ithumli hāngngai. Kala kakhaneli Jonahwui eina ithumna theikhuipai kaja, Jonah hi complainer ya. Atam kachida Varivarana sāmikahai chili satisfied makasā mi akhana da hāng ya. Jonah hi Varena sāmikahai, sāmiman makatheiya, malung thuikazāra ya, mi akhana da shānkhui Jonah hi. Ithumna khararchan kapā atam chitharan ithum theiser nganāshā sāra ya. Chapter 4 wui verse 3 chili, ana Proholi kapo chi ithumna phaningngasaina, phaningyanglu, pāluishitna chili. Iwui manglā khuimihaolu kaji i kharingliva kathina phāmei da ana Varivarali confront sāda khalei chiwo, thāda Varivarali. Varivarana ali khi sāmida leilei mamachukmei kathālala. Kharingliva kathina phāmeiya, Varivara ili khuithuihaolu da hāngda, chieina Varivarana ali khi hāngda, Jonah, na ili malung vātkhavai mashun leila, Jonah, nana ili malung vātkhavai mashun leila da Prohona ali ngahānluida ya. Ningkachāng mung kashungwui vang eina, i nashinao masāsāsi phāravai. Ya. I nashinao masāsāsi phāravai. Ili khi rākharā sāsālei. Ot ningkachāngpa china yuithuihaokida, ava avāna nao kakā, ayang, leikashi milaga nali aman zanglaga, ning wuklung tongting eina nali leikashi khamipa chi na mashānkhuithu jila. Ithum naongarābing hi mashānkhuilaga, arui aruiwui nawui ning kakachāng, nawui kakahao, ungshung sākhangaipa chili, ningpa chi katong chili horsanghaokida ya. Ning chi chili horsang kasārhaokida, ava avāna hāngda khalei akhon, ava avāna hāngda khalei akhon hi manganāsangthu chi kathāna wo Jonahna sāda khalei acham hi, kala ithum sāda khalei acham chila Jonah kathāna jina vāda. Thangkhawui vang mang, nawui ningkachāng masamkaphangwui vang, masamphangthukida, nali ngashināk eina nao kakahaipa chi mashānkhuitheithu kaji mirin kathāna. Kala ithumwui mirin hiya problem mang chi shānthuiakhava, shānthuikahai atam chitharan ithum hi Varivarawui lukhamashanpali, Varivarawui lukhamashanpali mangayinla problem pa chimang chakthuikahai mirinli ringthuihaowa kajila hāngngai kho ya. Kakathuma sāda Jonah hi ya, Jonah hi akhalatta chuilāk eina kakhui, kala awui china mashunglāka da kaphaninga mi akhana da shānkhui ya, awui khararchan hina. Ithumna chapter 4 wui verse 9 li kapā atam chitharan ya, chili Varena Jonahli hāngdai, nana arong chiwui vang, nana arong chiwui vang malung vātkhavai mashun leila da Varivarana Jonahli khangahān atam chitharan, Jonahna kathāda ngahānka, ina vātngayilāka, vātnāhaida kathila thingai, chili da ya, chapter 4, verse 9 chili. Hili ithumna thei kaji, Jonah hi awui khayonpava mamachukkhuila, awui kaphaning ya, awui kaphaningna chungmeithuiya da khuida lei hili ya. Varivarana ali ngahānluishitdai. Jonah, nana ili hi, nana arong chiwui vang, na ili malung vātngayila kaji atam chitharan, malung vātngayinai, awui kaphaning mang china, awui kaphaning hina mashung thithiya da machuk, khikha khamachuk maleilākla awui chili nganingthitda khalei da lei ya. Chieina Jonah hi akhalatta akhalatta Varivarana khangahān hi, atam kachida Varivarana ali khangahān atam chitharan, akhalatta machukkhui luishit khavai atam mamimana wo. Kha awui malung khavāt, ya, kala awui makhangacheiya ning chili ya, makhangacheiya ning chili ya da, nganingtit da thāda ngahānkā jina da ya. Awui ningli a mashung titi, awui kaphaning mungkashung, ya. Awui kaphaning mungkashung, awui malung khavāt chimang chili thāda focus sāshonshon jila, awui maringkaphā mang chili focus sāshon jila. Varivarana ali khanishida ali ngahānda ya. Varivarawui lukhamashan chi tāshungmi khavai vang, Varivarana ali ngahānda kathālala, a hithāda akhalatta mangacheida thāmara kaji standpoint li thāda leilāk jina ya thāda Jonah hi. Aja ithumwui relationship, aja ithumwui relationship lila, Jonah kathā kachungkha leida lei hoya. Preigahar khangashiklila, ariha kala awo aniwui khangashiklila, kala naongarā eina ava avāwui khangashiklila, preigahar hiliva, marakhaliva malung vātkhangarokla leiphalungdala, ya, tui hāngkhangarokla leiphalung. Maringphā khangarok atamla leiphalunga. Kha chiwui alung chili phap matāmingarokthura. Kala kachichāwui, nawui kaphaning chili nana nganingchithao. Ya, gahara china gaharawui kaphaning chili nganingchithao. Preiva china preiva kaphaning chili nganingtit kahai atam chitharan, ngashikkhui khavai, ngasunkhui khavai apong maleimana. Ichichā thāda zatthuira, o kapila kapira, o otli vākha vāra, vālaga khi sāo, kapi atamlila khi sāo, kachichāwui phone chi khuilaga, khanuk ngareingarok hailaga thāda, problem pa chi solve masāla, khanuk ngareingarok hailaga phone pa yangthuihaokida, athang chi khiwui vang eina shokkhaina kaji reason pa chiva, machuk khavai atam mi jila nawui ning. As athang ini malung vātngarok kahai hi ini hi as hi maphāthura, ini compromise sāhaosina kaji ning pa chi mahaila. Kala ini problem kashok atam chitharan, as hamsangngaroklaga, Khrista Vare pa chili vāda, awui lukhamashan leikashiva alung chili, ya, ini hi compromise sākhuisina kaji ningla mazangthu jila. Kha nawui ning pa hi phone li ya, technology pali mithuihaokida, nawui sāyon kahai chila maphaningkhuimana, Varivarali yamvāda, Varivarawui lukhamashan leikashi chili ngasāmkhuikhana kaji ningla mazangthura. Kha phone li yanglaga ning chi malaingaroklaga, preigaharli hithāda khangashiklila, hithāda ngairon ngaironda, anao pharā kasang chithāda, haksang khangai, hakkasang thāda shānkhuiya ya. Ithumna, ithumwui mirinli, ithumwui relationship li problem kashok atam chitharan, Varivarali yongvālaga hamkasang, Varivarawui lukhamashan leikashi chi pokakhui maningla, relationship chi kathāda fix sāra da ithum phaningdo. Ya. Even naongarābing eina tangdala hāngngai jina. Ava avāli malung vātlaga, ava avāna kakharar, ava avāna kayākha kharar hai sālala ya, hunna khali ningmang sāza jina. Hunna khamangli ning sāzalaga, ava avāna kayākha kharar hai sālala, ning kahāng atam mang chili ning sāzakhuilaga, ava eina avā vang pheikar kathuilaga, nawui room li kakapam atam chitharan, avana ili khiwui vang chi hānghaokhala, avāna ili khiwui vang chi hānghaokhala yang chi, kamachukkhui khavai, na khalatta reflect sākhavai atam maleilui jila. Khalatta machukkhui khavai, ningchuk sangmi kahai pa hi mashichinluila, kalaga nawui phone pa kasingthuihaokida, okathui ringkaphā mang chili zatthuihaokida, hunna khawui chara katā chila worth masāthu jila. Avana avāna hāngkahai tui saikora chi worth masāthu jila. Hithāda hi aruihon ithumwui Jonah thāda, Jonahliva Varivarana khangasungna, kha aruihon atam hiliva ithumwui kharing kharak eina chak yanglu jiakha, ithumli Varivarana atam kachida khangarai chili mayamvāluila, ya, technology pali yongthuikahai. Hi hāngsa jiakha ithum naongarābing hi, ithum kateonaobingli, psychologist na kahāng, hikathā hi happy neurons da hānga jida. Naongarābing hina ava avāli phone kapo atam chitharan, na ava china mamimara kaji atam chitharan, naova china ngaleili ngakhollaga, chara tālaga kapo atam chitharan, ava avā china mararthukida, ya, mararthukida phone chi misingkahai khala, mising khaleoda awui happy neurons hi activate sāi da hāngda. Activate kasā atam chitharan kathādo, tākam eina hi naoshinao mangli apply kasā maningna. Ithum even khararnaobing eina tangdala aruihon hi. Na kayākha khanangda leisā, kayākha ngamung shāwai leisāla, nawui phone ungsi yangla. Ringkaphā pa chili ning chi zatthuihaoda. Ya. Hi khararnao, naoshinao maningla ithum khararnao ava, avā, ayi, awolila katongkha vāshung jina, vāpai jina wo hi. khayon sālāngkahai, ngamangroklaga sāyonkahai sālāngkahai pa chili ning mamiluila, ringkaphā pa chili phāthuikahai yang. Kala ringkaphā chila khikhala jiakha Varivarāwui yāmkhavā pa maningla technology pali yongthuikahai. Even ani awo kala arihaowui khangashiklila technology hina kachungkha sāzang ngasaka yang. Kathāda sāzang ngasak to, ani awowui makachā, ariha aniwui makachā yang, makachā pa hili, ya, kathāda fix sākhuisikna, isha aniwui maningkachāng, isha awowui maningkachāng, irihaowui maningkachāng pa hi khikhala yang, kachili shoida khalei to, iniwui relationship hi, iniwui hi kali nguilāk kahaila chiwui ningchuk pa chili mamithungla, ya. Khon zangrok kahai maringphāthura jiakhava, arihana jiakha, arihaowui ngasotnao phāthuiwo. A kathā, awui problem, same share sāda khalei problem ya, a kathā phāthuiwo. Kala anina, awungarābingna teokha phāmeida hāngsi ka kathā hāngsi leithao ramramli. Ani ngarābingla jiakha, awui ngasotnao tākhamei, ya, ishi arihava da phāthuiwo. Arihana jiakha, ya, ishi aniva, ishi awo phāthu. Kha problem hi ishi ani eina iniwui problem hi kachiwui alungli gap leikahaina yang, ina khi yonhaona yang, ishi aniwui ningchāng chi khi to, ishi awo ningchāng chi khi to, irihana ningchāng chi khi to, kajipa chili mamachukrokthu chila. Kha vālaga, nawui ngasotnao chi phāthuingarok haowuida, khararchan ngarai kachān, na thāda problem struggle sāda khalei pa chili, khararchan share vākasā atam chitharan, nawui tākam eina face sāda khalei pa china, oh, mai ishiwuili hithai, oh, ishiwuili hithai, hithai chi atam chitharan, mawo da yang, teosangki kaji mahutli yang, Varivarāli yongsangka problem hi Varivarāli misanglaga, teosangsakki kaji mahutliva, haksang khangai haksanglaga, yangshat chungsang khangai chungsanglaga, anao pharāsang khangai pharāsang ngasak chila, aruihon ithum relationship li. Preivana arihana ani awoli mayangsang theithura, ani awo china jiakha inina rarmeiphunga, ya, inina khararna, ningchukla mataisa, ningchukla inina rarmei, kaphaningla inina vāshungmei, iniwui hina khamashung thithina da, ani eina awo chinala nganingthithaira, kala ariha chinala, ya, ishi ani eina awo hina kharar, kharar, kharar masisida, ningla makhangachei da, preiva khani hithāda sāngarokahai, kali ungshikhui khavai atam leilei china wo. Phap matāmingarokakhava, ani china, oh, okay, irihaowui hi hila mo, arihanala, oh, ishi aniwui chi hi maningkachāng mo, oh, chi masāthusānai thākhanai, kajipa chi maleithu chila. Kala hi ngashikmi khavai, ya, Varivarā, khalumshanmilu, lukhamashan leikashi tāshungmilāklu, relationship hi thāda maringngaimana kha, lukhamashan tāshungmilāklu, kajipa chili mapothungla. Ya, mor kasā, suisā kazatpa chili yamthuida, Varivarāla arāli kathang shokhao. Ya, kala problem pa chi khuiung pam chila. Mirin chi. Hina kachungkha shaishing ngasakda lei kho ithumwui kaphaningli ya. Ina hāngngai ya, problem kashok atam chitharan, na khalatta, nawui mirin hi Varivarāli fix masākhuila, Varivarāli misanglaga nawui mirin hi, Proholi misanglaga, nawui mirin hi first na khalatta fix masākhuila, ya, problem khangatei chi nana fix sāra kaji hi impossible. Ya. Nawui shokda khalei, nawui shimkhurli shokda khalei, nawuili shokda khalei problem saikora chi, ya, nana fix sāngaiakhava, rimeithuida nawui mirin hi Proholi misanglaga na khalatta fix sākhuivāki kajina ya. Na khalatta fix kasā atam chitharan problem chiva, Varivarāli misanglaga nawui mirin, nawui kharing kharak saikora hi Varivarāli misanglaga nana fix kasā atam chitharan, saikora chi, problem kashok saikora chi maron maron thāda fix sāthuihaoki kajina ya. Kha hi fix masātheithura jiakha, ya, fix hi nawui, na khalattawui problem hila Varivarāli na hi khalatta, nawui nali khangashikla fix masākhuitheithura jiakhava, Vareshi kasā, Vareshi kasā pheikar nganuilāk eina leifiya da hāngngai ya. Ina hi prepare sāmanda khalei atam chitharan ina, iwui gas stove burner hi burner matina. Burner mati hi achākumna sāngkahaina. Burner khani hi chakshi, chakshi kahai ya. Burner khani hi shichinpai china. Thangkha hi gas on ungsāra ung chieina, on off sākhavai shirei chieina, kateokha tight sāsā chila chieina ina, kateokha thāda khamara shirei chieina shokkahaina, shokpa. Shoklaga ina gas chi sākā atam chitharan, on off sākhavai chili mei hupda shokrāsā china ya. Iwui vākpa mei chi hanrāsā china. Chieina kashuina da khi sāra lam theimada, ning maphākhuilākla cylinder pa chi off sālaga sāda cool down sāngasakkahaina. Laga every time ina ishi akhali rākha, as iwui stove khani pa hi mashichinpaimara, kha burner khani mang hi shichinlu da ina chili, iwui mashichinpaimara kaji sellotape eina sākhamlaga hai china. Laga unglaga ungsingkha, as, Achonthang mei hankhungwui khangachee chi, yang sāzaki kaji chi phaningkhui kaji chi. Kathālala, asa, semhaora, chilaga ning chi malaiyo, thāda yang, semhaora, semhaora, semhaora chilaga, almost 1 year kanai halapai da ina sāhaikhala chi, yang, kala kashi chila thei chi, yang, shishi kajin hi kala kashila thei, kala mi makatheibingna rāsingkha awui vang kala shi chi ila thei chi. Iwui shimli, kala hi fix masākha asha mathangkha, mathangkha hi ngokshokpaishina chi, kala kashi katonga chi va theiser chi lei hi, machukvāser chi. Kha as khuivālaga fix vāsāhaosina kaji ningpa chi secondary li haishingchung kajila. Ina hi hāngkhangai pava, nawui mirinli yang, nawui mirinli ina hi sākha va, hi shoihaora, ina hi singkhui atam chitharan, iwui mirin hi pheikar khangui hiva hiva hi nguihaora, kaji thei jila. Na khalatta thei jila. Kha hi kathāda fix sāra? Kathāda fix sāra jiakha, Varivarāwuili yamrālaga Varivarāwui lukhamashan leikashi chili. Varivarāwui lukhamashan leikashi chili mayamvālākakha va fix sākhuikhavai apong maleimana wo. Yang, sāyangra nawui problem khalei atam chitharan, Varivarāli yamvālila, Varivarāna kathāda fix sāmila kaji china chili mazatkhuiki kajina. Iwui case chi shoida ina semkhuira ara kasem va yang. Vāsemkhuikahai chitharan, ning chingri hai jila yang. Case chi singphā partner mati shichinluilaga, ot sākaphā chi kapai maning jila da. Ot kakato atamli partner mati shichinlaga, phek sāda partner mati china hāngkupkahai atam chitharan, ot thakmeikha ara kupsang jila. Yang partner semkhuikahaiwui ning chingri kahai chi, thāda imang maningla ara katonga iwui hi rākasing katonga hi safe na da phaning jila ara. Thākamo nawui mirin hi. Yang fix, na khalatta fix sākahai atam chitharan, ngasotnao chinala, nawui ngasotnao, nawui khoknaiya chinala, nali khayang atam chitharan problem maleilāk jila. Na khalatta fix sākahai atam chitharan. Kha na khalatta fix masāranga jiakha, yangkharāli problem chi theirāshimshonna wo nawuili. Yangkharā atam chitharan nawui makhamathā chi theishimshonna wo. Chieina mirin hi problem kayākha shokla nana fix sāngai jiakha, rimeithuida na khalatta Varivarāli zangda fix sākhuilu kaji Jonahwui khararchan hi eina nali ithumli hāngngai yang. Aja Jonahwui khararchan hi eina ithumna tamkhuiki kaji chiva, ya, mirin hi sāpaiakha thikahaina phāmei da machuksākha, Prohowui lukhamashan leikashipali yamvāthunglu kaji chi hāngngai. Kala kakhaneli, ningli, ning kakachai, malung khavātna pemhaiakhava, Prohowui lukhamashanpali masāmkhuithunglu kaji hi hāngngai. Nana nawui ngasoda or khongnaiyali maram akhawui vang eina mapheomirarthu chi, phaningungkha malung vātkhamei, mapheomi thathamara da machuksākha, hi machuklaga ungngasakngai. Varivarā hiva, nana nawui khongnaiya kala nawui yangkashe chili nana mapheomirarmara, i hi mapheomirarmara da phaningsākha, Varivarā hiva nawui yangkashe a chilila Varivarāna leishimi kho kaji hi tamkhuingasakngai. Jonahwui problem hi eina ithumli kachungkha tamkhuingasakdai. Jonahna pao mahāshoksālala, Varivarāna shokngasakda khalei otshot chieina Varivarāli makatheiya a chinala Varivarāli hamsangdai. Chithākha ithum Vareli katheiya ithumbing hina Varivarāli hamsangsi jiakha, tekhamatei kayākha chungmeikharda shokra. Varivarāwui lukhamashan leikashi kaji hi nawui eina matamma kho. Varivarāna nali leishi tākam eina, ya, iwui yangkashi a chilila Varivarāna onkam eina leishi kho da hāngngai. Kala lairik hili pākup kasang atam chitharan, Prohona Jonah mangli question kasā maningla, ithumlila, honkam eina ithum khanganā ithumbing ya, kala kapā ithumbinglila, honkam eina Varivarāna ithumli question sālaga pātamdai. Chili chapter 11 chili, chithākha wuishong yāshong mathei thangkhamei, kahaka keinung mi lakh akha thingmaka lāngda khalei, kala shikeila kachungkha khalei Ninevehli i malumashanyi mala? Hi hāngda khaleiva Varivarāna ithumli question sālaga vātangdai. Ithum mirin problem fix sāki jiakha mang lei, kathāda sāra? Varivarāwui lukhamashan leikashi chili yamvāda fix vākasā hi maningla, nawui mirin, iwui mirin fix sāmikhavai maleimako kaji arui ngathor Jonahwui khararchan eina ngasoda ithum nathumli hāngngai, nganākhuikahai saikorali Varewui sokhami sāranu. Amen.